Duhdawt zetmi nu le pa, u le nau, thinlung le pumsa thlarau dam le cak tein nan um theinak ding duhsaknak ka lo hlan a si. Nan nunnak le nan khuakhannak ding hrangah lo tuahsak theimi zianghman ka nei lo nain, a lo tuahsak theitu ding le a lo bawm theitu Pathian hnenah thlacamnak thawn ka lo ṭanpi ve ringring a si. Rualpi u le nau kan zatein tuihni tiang kan nunnak in zuahtu kan Pathian hnenah kan lungawi thu sim tlangin a thuthang ṭha tla rak ngai tlang hrih uh si. A thulu ah a paam hmai lo timi a si ding ih, tuihni ih kan siar dingmi Baibal cu Gospel John bung 12 cang 1 ihsin cang 11 tiang a si ih, a sung um thu pawl cu Lazaras te unau thum in Jesuh an duhdawtnak le Mary in Jesuh hrangah ui lo le paam hmai loin a man a khung zetmi zihmui ti kha Jesuh ih ke ah a toihnak thu le tungthluntu Judah Iskariot in cuih zihmui cu paam hmai a ti thu pawl tla an rak si. Lazaras te unau thum hi Baibal sungah an nu le an pa ih thu hi a lang lo ih, anmah an unau thum te lawngin an um a si ding ti hi a zum um. Anmah hi Bethany khuami an si ih, Jerusalem khuapi thawn a naih awmi khua a si. Pathian duhtu innsang le Pathian sunloihtu khua le ram hi thlarau hrang lawngah si loin, leitlun taksa lamah tla ṭhansonak hrampi a si ti hi a lang. Bethany khua hi tuihsun ni tiang kan theih le a hmin a thannak cu Lazaras te unau thum ruangah a si. Jesuh an sunloih ih an neihsun te lakih a ṭha bik le a thaw bik Jesuh pek an duh, an siang, an inn ah an tlungter, rawl an ei tlang. Jesuh khal in amai inn le lo vekin a um. Cutin khat le khat duhdawt aw zetin an um ih, Lazaras a thih khalah Jesuh in a nungter sal. Himi rawl an ei tlang timi hi Lazaras thihnak ihsin a thawhter hnuah a si. Jesuh a kotu innsang, Jesuh thawn a um tlangmi innsang cu an thi khalle Jesuh in a thoter ding ih, amah thawn rawl an ei tlang leh ding. Cuihsin Jesuh cu Mary in a phun a ṭha zetmi le a man a khung taktakmi zihmui thawl khat cu a rak keng ih, Jesuh ih ke ah a toihsak hnuah a sam in a hnawt sal. Himi Mary ih thil tuahmi hin ziangmi a langter ti le, pakhatnak ah Jesuh cu thihnak a tuar thlang ding ih a ruak vuinak hrang ih tuah dingmi langtertu khal a si. A pahnihnak ah Mary hin Jesuh cu ka mawinak a si ih ka cei awknak a si. Amah hi ka ziangkim a si timi khal a langter. Ziangruangah tile zihmui cu kan cei awknak kan rim a siami tla a hmuitertu a si. Cumi cu Mary in cei awknak zianghman ka ṭul nawn lo ih Jesuh ah ka duhtawk a ti ih a man khung zetmi a zihmui cu Jesuh hrangah a hmang. Ziangtlukin a man a khung ti le Judah Iskariot in tangka 300 man a ti ih cumi lazi AD 30 kiangkap hrawng ih tangka 300 cu tulai phaisa in cu ziangzat lai a ciah ding. Cutluk ih a man a tammi le a man a khung zetmi cu paam hmai loin Bawipa a rak pek tikah a cuih rimhmui cun an innsung hmuahhmuah a hmuiter. Pathian hnenih thil kan pekmi hi paam hmai loin siang zetin a petu pawl cu an innsungsang a hmuiter ih an thinlung tiang khal a hmuiter. An innsang ah duhdawtnak a leng. Pathian thawn khua a sa tlangmi innsungsang an si ruangah remnak le lungawi hnangamnak in a umpi ringring. Cuihsin a ke ih zihmui a toihmi cu a sam in a hnawtsak timi hin ziangmi a langter ti le Mary in a mawinak le a sunlawinak hi Jesuh a pek ti a langter. Ziangahtile nunau pawl an mawinak le an sunlawinak cu an sam hi a si tiin Korin cakuat pakhatnak bung 11 cang 15nak ah kan hmu. Curuangah Mary in Pathian ih pekmi a sunlawinak cu Jesuh ih kehnawhnak ah a siang. A cuih Mary ih siannak cu Jesuh ih dungthluntu a si vemi Judah Iskariot in a hmuh tikah a man a vun ṭuat ih a pamhmai tuk a ti. Hitin Iskariot cun a ti, "Hi zihmui cu tangka 300 ah zuar sehla, cule cuih tangka cu mifarah pawl bawm sehla, a ṭha sawn lo ding maw?" a ti. Asinain Jesuh cun, "Hi nu hi mawhthluk hlah uh, ka ruak phum ni hrangih tuah dingmi cu tuah ko seh," a ti. "Mifarah cu nan lakah an um ringring ko ding ih kei cu nan lakah ka um ringring lo ding," a ti. Iskariot in mifarah pawl rak ṭhen sawn sehla a timi cu mifarah pawl kha ṭongmawinak ah a hmang ih a ngaingai in cu amah hi phaisa duhhammi a si ruangah a timi kha a rak si sawn. A san cu amah hi phaisa bawm kengtu a si ih cuih tangka cu amah ih duhnak ah a rak hmang ṭheu ti hi a si. Curuangah Jesuh hnakin sumpai a ngaina sawntu pawl cun mi ih Pathian hnenih an vun pekmi hman kha zaangramnak thinlung le duhhamnak mit in rak zoh a si ṭheu. Curuangah a si, kanmah hman ih kan pek thei lo ih hleiah mi pekmi par hmanah kan thinlung tein hahiaunak kan neih ahcun Judah Iskariot ih lamzin ah kan pial zo timi tla in zirh duhmi a si. Thuthang ṭha a ngaitu nu le pa, u le nau, kan Pathian in Iskariot ih lungput nei lo dingin in humhim hram sehla, Mary ih lungput sawn kha kan thinlung ah thlaici bangin khoter hram seh. Amen.